Jules. Jules. Qu'il est drôle ce nom. Mais ce n'est pas tout. Jules a aussi les cheveux roux. On dirait qu'ils sont rouges. Les autres chantent. Roux, roux, tête de poux, on les voit sauter partout. Jules déteste cette chanson. Il ne veut plus l'entendre. Alors un jour, ses cheveux rouges, il les a arrachés. C'est alors qu'on a vu ses oreilles. Des oreilles immenses, des oreilles d'éléphant. Les autres ont chanté « Jules, Jules, tu nous entends avec tes oreilles d'éléphant ?» Jules ne supporte plus cette chanson. Alors un jour, ses oreilles, il les a enlevées. Sans oreilles, Jules n'entend plus rien. Il a mal, il a envie de pleurer et il ne veut pas qu'on le sache. Alors, il tire son bonnet sur ses yeux. Mais il n'entend ni ne voit rien. Il se cogne partout, aux chaises, aux tables, aux poteaux, aux murs. Jules tombe la tête la première. Il est tout étourdi, la tête pleine d'étoiles. Dans sa chute, il a perdu son bonnet. C'est alors qu'on voit ses yeux. On ne peut pas dire où il regarde, car Jules louche. Les autres se mettent à chanter. Tu louches, tes deux yeux sont-ils fâchés? Et Jules les voit chanter. Il ne veut plus les voir. Alors ses yeux, il les jette au loin. Jules voudrait bien pleurer, mais sans yeux, comment faire? Il veut crier, mais les mots se bousculent. Les autres chantent. Jules, Jules, perroquet, quand tu parles, tu bégaies. Tout le monde se met à rire. Alors sa langue, Jules n'en veut plus. Il la met dans sa poche. Muet, Jules se met à marcher, de long en large. Il ne marche pas droit sur ses jambes de bois. On dirait qu'il va tomber à chaque pas. Les autres chantent. Vieux pépé, jambes de bois, tombera pas. Jules n'entend rien, ne voit rien, mais il sent bien que l'on se moque encore de lui. Alors Jules en a assez. Il s'approche de la voie ferrée et il pose ses jambes sur les rails. Le train est passé. Il a emporté les jambes de Jules. Le voilà sur une chaise roulante. Il essaie de s'enfuir en faisant tourner les roues. Les autres chantent. Jules, Jules, fiche le camp, va te laver, tu ne sens pas bon. Jules n'entend rien, mais il comprend. Jules veut se laver les mains. Il les frotte. Il les frotte encore pour qu'elles soient propres. Il les frotte si fort qu'elles se mettent à chauffer, à roussir, à rôtir, à flamber. Tous les autres chantent. Jules, Jules, si tu as faim, mange ta main et garde l'autre pour demain. Jules a très mal, mais il ne peut plus pleurer, il ne peut plus parler. Alors, comme il ne veut plus souffrir, il se débarrasse de ses mains. Jules veut s'enfuir. Il fonce tête baissée, mais la porte est fermée. Voilà Jules en 1000 morceaux.
Comme Jules ne peut plus se défendre, tout le monde s'est rué sur lui. On a pris sa tête pour en faire un ballon. On l'a lancé en l'air, on l'a fait rebondir, on a joué au football. Et quand tout le monde a été bien fatigué, on a abandonné Jules dans un terrain vague, bien loin des maisons. Alors, une petite fille est arrivée. Elle a vu la tête de Jules qui était là, abandonnée. Elle l'a ramassée, l'a couché dans sa voiture de poupée. Elle l'a caressé, lui a dit des mots gentils. Elle a mis un crayon dans la bouche de Jules et lui a demandé « Raconte-moi ce qui t'est arrivé ». Alors, Jules a commencé à écrire. « Je m'appelle Jules. J'aime beaucoup mon nom. J'avais de beaux cheveux roux, des cheveux rouges, comme des petits poissons. Je m'appelle Jules et un jour, on s'est moqué de moi.